بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 295-нчи гьадис. Гьали бола чы эргишилер ожагъын гьайын этмей, яшларыны, къатыныны. Тек намаз къыламан, диним бар деп айланагъанлары да бола арасында. Бирлери бар узакъда, дини де ёкъ, ашап-ичип де айлана, ожагъын да сакъламай. Оланы гюнагьы дагъы да уллу. Нечакъы дини болса да, амма шо гюнагьы бар буса, таман деп айта адамгъа Аллагьгъа ёлукъмагъа шо уллу гюнагь булан. Агьлюсюне, яшларына харж етишдирегенден гьайы болмаса. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Адамгъа гюнагь таман деп айта, зая этсе оьзю сакъламагъа тарыкълы адамланы. Зая этсе деген затны маънасы недир? Шолар тарыкълы кюйде ашама зат тапмай яшларына, гийме зат ёкъ. Къатыны айлана итдей болуп, яшланы сакълайман деп, онда ишге тюшемен, мунда ишге тюшемен деп, къатынлагъа къыйышмайгъан ишлеге, къатынлагъа къыйын ишлеге тюшюп айлана. Эри ожакъны сакъламай. Не этейик дагъы? Яшлар ачын оьлюп къалсынмы? Ашама тарыкъ чы, булар гийме тарыкъ чы деп, эр ат ала шо гиши, не къатынны бош этмей, башгъагъа, эрге барып болагъан кюйде, о къатындан айрылма да сюймей, гьали эсде бармы экен, гьали эсде бармы экен деп, шулай оьмюр гете. Шо адам бир гюн диванда ятгъан кюйде оьлсе, Аллагьны алдында лап уллу гюнагьлар алып баргъан болур деген. Нечакъы диванда ятып, зугьан тартып турса да, межитге барса да, сюйсе ичип турса да, ичгенине дагъы да уллу гюнагь болуп къошулар шу гюнагь. Агьлюлени зая этмек бек уллу гюнагьдыр. Дагъы гюнагьы болмай къалса да адамны, шо гюнагь тамандыр деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо гюнагь тамандыр деген. Бизин булай да аз тюгюл гюнагьларыбыз, тюгюлмю? Аллагь гечсин, я Аллагь. Тек агьлюлени зая этмек уллу гюнагьланы бириси деген. Шо таман деген. Шо гьадис бек къоркъув бере. Адам, Аллагьгъа инанаман деген адам, бираз туруп, айланып, къайда иш бар, уллулукъ этмей. 10 000 манатгъа иш бармы? Бар, ишле. 15-ге бармы? Ишле. Еттиге бармы? Ишле. Тек боп-бошуна турма. Шо 7000 манат алып гелсенг де, шону берекети болур уьйде. Агьлюнг де рази болур, Аллагь да рази болур. Амма ятып турсанг, гьар гюн къурдашларынга да айланып, Аллагь да ачувланар, агьлюлеринг де ачувланар, ожакъда берекет де болмас. Шолай борчу бола адамны оьзюню ата-анасы оьлюп къалгъан эркъардашлары бар буса да гиччи, шолагъа да оьзю къарама тарыкъ. Ким къарай дагъы оьзю къарамаса? Къуллукъчусу бар буса, къуллукъчусуна оьзю къарама тарыкъ. Гьасили, шо сени бойнунга борчунг деген заманда бир-бирде шолай сагъа къошулуп къала инилеринг, къызардашларынг. Шолагъа дагъы къарама адам ёкъ буса сенден къайры. Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, сакъласын шулай уллу гюнагьлардан ва шулагъа ошагъан гюнагьлардан. Аллагьны алдына юзюбюз ярыкъ болуп барагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.